mawasiliano yapvira. Yasababisha ikao kayadjapvira ndro. Ama sisi wadjeni. Nge pvanu yambe ka yatiye shaka tsazila, holiho ka ngasi mtsudje, kwezi watukufu. Apvo nge kwezi watukufu, ridja pvanu usiku wa leo, djio la leo, hahudungana na wanama walawa harumwa ze ntsanantsa zahe Ngazidja, na haswa harumwa le djera la Hambu. Ridje hunu mdjini Mtsudje kwezi watukufu, holiho ndizo muzidjuwao zilio zaho wakati, na ndo uka ngasi harumwa wakati wa nyitsaguzi mbali na mbali, ngapvo za isa za timu, na zendeleao. Zendeleao kwezi watukufu, nde zahusu o muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja ikao ni mwananyanyu, mze waho wasaya walo dingoni hunu haswa. Tsika mongoni mwa waka wenda ze mbio zahahe. Apvo nge baada ze ndrongoo zikamilishiha, ze natija ziroha, zionesa ka ngamwendo harumwa mshindo wa pvili, na mi na mwanamshe wahangu mumdjuwao. Ika wadjibu wahangu dju kwezi watukufu ni redjei pvanu, hunu mdjini ikao mongoni mwa ya mahala ikao ritolea fatiha o msafara uwo. Ridjei pvanu ili ridje rianyise za parihaniha harumwa upande wahe ze natija. Pvatsina uletsa, yoka tsizamba pvanu ya uka ze natija ngaze rihantsi ya uka ngarendao mshindo wa pvili, apvo nge ha mwando, rika hudja ritsanganyihe nanyi rishukuriye Bwana Mungu. Holiho ka harikusudia utukufu uwo. Mana rika wendji wenyi wasaya wadjoka wahutajia, wadjo kwa wombea. Sisi rika riwomboka legwa like dzima. Ama Bwana Mungu nde utsindzo. Hafanya ikao haritukuza na ndo hurikubalia wo mshindo wa pvili unu, apvo nge rika hudja ritsanganyihe nanyi. Rimshukuri. Rika hudja wadjau, mimi binafsi nidje nitekeleze ze shukura zahangu, hulawana ne namna mwadjitolea hunu mdjini. Ha nvu, ha mali, ha ndrazi, ha nyaswiha, heze pande pia. Nishukuria haswa o wanama ikao ndo wendeleao, wakaendelea ze mbio zahe shangire candidature inu yahangu, harumwa le djera linu la Hambu, le jimla ha, ko baadhwi yahao ngwao pvanu, sha ngiyo wadjibu fardhu hangu dju nitekeleze o udhuri ikao udjiliya e mwanashe wangu Salim, hama nde namna muzidjuwao, sha yo wadjibu yahangu uka nitekeleze, ya uka undana na udhuri katsi pvanu, katsi nasi pvanu, sha nge pvanu. Nishukuriye tsena haswa wo ushababi wa hunu mdjini Mtsudje. Ulio ka ngaridjuwa ndo ndo ka e makati yanu, ndrongoo dja zinu, ze mbio zinu, wowo ndo walio ne mifungo yahayo haswa. Pvatsina kaya pvo ngamvunguo le funvu laho wababa no wadzadze, sha ngaridjuwa uka wowo haswa ndo walio na ze nvu, washindao wazungulia e midji, wazungulia e mabavu, wade, ngeze wadjibu mbali na mbali za alikiana ne shughuli inu. Apvo nge ka muhimu hangu dju ya uka niwashukuriye haswa. Nimferesheni wadjau, he jimla hanyu. Mana wo ushindzi wa parihaniha unu harumwa o mshindo wa mwando unu, unu tsi ushindzi wahe candidat Abdou Soefo bahi, sha unu ushindzi ikao ya wanyisao na yene haina mndru ikao hadjitolea, ho mwonenia, ha nvu, ha mali, ha ndrazi, ha fikira, ili uombeya ya uka riwaswili pvanu, apvo nge tsidja nimshukuriyeni, nimteresheyeni, holiho ndo ushindzi wu. Baada ze shukra, kwezi watukufu, ngaridjuwao hama tsizamba, mziredjeyi, ngarendao harumwa mshindo wa pvili, tarehi 21 ya avril. Ngarombao Mungu. Omshindo wa pvili uwo, ze voti zahe tarehi 21 avril zipvire ha salama harumwa entsi yahatru, Amin. Shisiwa sha Ngazidja. Patsike taabu, ike zapvira harumwa mshindo wa mwando, zike zila djaliko, djalika batsi mndru koshinda haizia wakati. Apvo nge rike ridiwaze, riombe Mungu ya uka omshindo wa pvili wahe tarehi 21 avril wendelee ha usalama na amani harumwa shisiwa sha Ngazidja kamwe. Wadjaaliye he namna mwadjitekeleza hunu mdjini. Mungu yadjaaliye ya uka yamsaidiyeni mdjitekeleze zaidi rahana heli mwadjitekeleza tarehi 24 ya marsi, insha Allah. Na apvo napvunguwa usalama ni amani harumwa mwendelo heze voti, nimtulizeni wadjau ya uka tsitsaha wao ikao ndo wadhwaminishiwa mwendeleo kiwastwa waheze voti zinu, ya uka baadhwi za taratibu zishinde ziparihanihe ili uhala zaidi omwendeleo wastwa waheze voti zidjao, yaani apvo ndiyo nde Commission ya Nationale Électorale, ne hifadhwi, tsanganyiha pia ritekeleza utadjio usoni mwao. Ngapvo raisa zaparihaniha natija na ndo uka riwatsaha ya uka ze voti zinu holiho makandida ngwao waili. Ni kama le fidjo kalina ukaya hama nde heli lila wandru wakaudjihundra wala wanga 20 na wa namba hinu harumwa biro. Ili rifanye namna ikao ze voti rendelee hata rishashize wakati omuhula wa uziresa. Na ndo ka kinyume ya uka rendelee hata emagharibi ikao hama nde kawaida ritsaha ya uka rende hata mwa saa 10, saa 10:30, ili rihundre bahati harumwa windji wahe midji yahe Ngazidja, wandru washinde wawaze weuni. Wadjo wawaze ha weuni. Apvo nge ze ndrongoo izo tsazi, lifunvu ilo tsalikubalishi. Ngadjo henda hata saa 10, ze voti zidjao. Apvo nge yo funvu kuu, ngapvo na miva ya saa ikao ritsaha, ikao ze ntsu zidjao zinu, maudu, wandru woshao, ikao ladhimu ike zirasimishihe, kamwe ngwapvendze. Ha faida ya uka rihundrane na voti zitsodjoka na taradudi, tsoka yontsi, baina yaho wakazi, haswa emakandida wendao harumwa ze voti zinu. Izo kwezi ndeza riwaswilisha pvanu usiku wa leo, na hwenda mtimizi, nambe uka tsi hata manku usoni mwa Bwana Mungu nanyi, ya uka huhandza hahe neze juhudi zahanyu, ngam nina tamaa ya uka etarehi 21 ya avril, ya, eliyo ya avril, kamwe ngwapvendze, ngaridjo hundrana na uzade, na ndapvo ridjo hundrana na ushindzi, insha Allah Taala. Imana ha utimizi. Lesole djema la haraka, la mndru wenda haraka, kapvatsi lilo djumwa ilo mndru yalidjuwao. Ze ndzia zatru zinu ngazidunga we mazofero pvira hunu pia we. Haini ngama we tsango idjuwa mahala iliyo. Ewa. Sha kwatsina, kwatsi hama nda wala wa nadjimu hula manga hula watriyao la mna Tepesi. Na tepesi, ntsudjuwa tepesi, ntsudjuwa hindri no haola. GPS. Wado wambilwa kapvira. Mazofero walo hunu pia ngodjuwa uka, mtsudje pvala, pvo Pondju, ngapvo Mnangamatso yapvo, ngapvo, nde namna iyo. Mana hindri, iyo nde ndziya waidjuwao, waidungao, trasina, apvo nge kapvatsi so djema, la mndru ende haraka, latrendeya ilo mndru alidjuwao. Kwezi watukufu wa Mitsudje, ngamina yakini ya uka ngaridjo dunga le so le djema, rilidjuwao, insha Allahu Taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Madeli mdjuwa ngasi Bangwe, hapvo Mhandadju Mitsudje, ha mafereshiyo yahe candidat gouverneur, wende harumwa ze hele ya deuxième tour. Yapvo, warishileo majibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi ya handani mtukufu gouverneur maudu, insha Allahu. Azamba ndo pvanu kaya hodja hunu kadja kaudja djemini. Akaudja hao. Na usiku akaudja rilalike msafara unu. Alikuonono. Ba oroho dju aswali djumwa hunu, oroho djumwa hunu mdja Mitsudje pia. Wakaya apvo re akaushinda, re atsukaushinda. Wahadisi na naye. Na ngamfikiri baada wahadisi, hama nde heli yazamba. Harambuwa uka hadjo hao. Nene za parihani ha mfumbili tarehe 24. Baike mi ntsuzidjuwa, sha mdjo ka hadjo hao. Kadjenda maruvo. Waka hama nde heli yazamba ndo, nzenje mandjo ndudjuwa. Wanahe wa Mitsudje, wananya wa Mitsudje. Karibu, karibu. Karibu. Apvenge leo inu, pvo hudja leo dja rione. Hatrendeza samaha sha sisi nde ritsahao ze samaha. Ritsahao ze samaha ukaya, taarifa uka ngudjo. Ikanda pvanu saa 8 na bahili pvanu. Ula pvanu waso wontsi garini ya parambiwa. Yadja hanambia hata yengu djoka ngena zeri mafusi. Ya hantsizi wazo hunu mdjini. Shano ke mndru ulo nela kile ha kadjo ya shinda ramona. Wenge ngaritsaho samaha mdji wa Mitsudje watsushinda waka pvanu. Na uka ngari amini uka ngende harika wanu wakati riwambia. Sha udjoka waka pvanu pia djeheli waka pvanu ntsu ila. Waka udjoka ukantsi wa, udjoka hudja waishilie mwana wamdjuwao. Udjoka udja waishilie mwananyao wamdjuwao. Hauka djumwa dja hunu yakaurilalika, Mamada Hathumani hazamba ndo. Kabla shefu Mitsudje tsi mdjeni. Neka ndo wenye Mitsudje orema ifuba ndaye. Hauka hadja Mitsudje handani haro harumwa lidaho la Mtsangani. Hadja kadwa pvila roho djumbe akurani hedjili. Hakaudja juzi, haroho djumbe ukurani hedjili. Ndiho havali ya udja Bangweni. Yapvo wo tsi mdjeni hunu mdjini. Wo mwinyi mdji. Apvenge sisi ngaripvesho marahaba na ukaya ritsaho samaha. Na urenga wo urumo unu uka insha Allah. Ngaridjo huwaswilisha wo mdji wa Mitsudje. Ukaye mwana hawo. Mwananyao Abdou Soefo, candidat gouverneur maudu. Hadja hunu mdjini, yadja wapveshele marahaba hizo wafanya. Yarudie walalike ka Mngu hambe bahati ya ukaya ngwendo harumwa mshindo wa pvili. Na hama nde heli yadjuwa Mitsudje, ka mndru hadja hunu, hamba ze fikira zahe. Yetso hundra wandru wazelewa wazidungu. Zengu zidjondra nami. Apvenge ngaridjo tekeleza uruma uwo. Na ngaromba Mngu, insha Allah, ukaya ya haki Abdou Soefo Mitsudje kena utawa ngudjo ihundra. Na ngaromba Mngu ikende gouverneur ulo na kheri. Amin. Hauka izo Mitsudje wako uomba, uomba ndrongo mbili. Baika uno amba Mitsudje yo Azali. Sho wanu maziwa Mitsudje, no Mitsudje kwadja para Mngu nandze Azali ya hundre. Wahamba Mngu nandze udjo kana kheri, Mngu ya mbe ezi inu. Abu Mngu ahirendza horohoni ngapvo, eka Azali ahundru ridjo djibiwa zaidi. Sha isho, sha nde amani. Apve ngwa Mitsudje leo ngwamba uka Mngu nadjaanliye udjuwe gouverneur. Udjo kana kheri ne lesiwa la Ngazidja, Mnyezi Mngu ya mbe, na Mngu andze ika Abdou Soefo. Amina. Amgandze ka Abdu Swefu. Apvenge yo ndo urumwa na nkwani sha Abdallah pvanu. Niutekeleze ndeze marahaba za ushukuria, neze samaha, zaho wa Mitsudje, wazee waho, no wa Mitsudje wananyobo wa Sudano. Wakati ghalati ya hao, shane wakati randjuwa kandjuwa ira. Si ram, ajijua kandjuwa ira wajulizo, alaikum salam. Fatiha, abasi ndio hao. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Kwezi, kwezi. Hama ndeheli mdjuwao. Kapvatsi mba mahala watso interview hama ripasa mwananyasi mdzima mongoni mwe madjeni ya mwe lijera la Hambu, hadungana ine na gouverneur Maudu, handani rikandza ureleze madhumani yo, bali risheze discours, sha ngapvo wandru watso ure éclaircisse ze habari zinu heli. Handani ndo shukuria na humdjua kami kwa Rafaku Yusuf. Ikao si mongoni mwa zijana he madjeni wahe Hambu, ikao leo ritrende kampanyi ya Abdou Soefo na bwana Colonel Azali, ikao rimshangiria, rimwaswilisha. Ama rishihundru ka ngarishangiriao Abdou Soefo. Abdou Soefo etsi ndjeni, sha nyontsi pia ngamumdjuwao, ze fikira zahe, ne ze jitihadi zahe, ne ze hazi ikao yazipvira zontsi pia, ikao haka directeur, hadja haka waziri, hadja haka directeur de campagne wa Imamu Azali, amwezi ze pvira. Ama si karitsina mabaya hatru ndasi na ezi fulani, sisi ma indépendants, ikao ngarishangiria, henda pvia candidature indépendant, ya ushangiria heni ikao ndo wono mwafaka, waelewane, waendese she isiwa sha Ngazidja, nene daula ya Komori, rihundre mana émergence idja utsanganya, rendelee, nde ze fikira rilo nazo. Sha si karitsina janibu riremao, eka opposition, reka nde ezi, sontsi pia ngarumu Mungu ritsanganye pvwadzima, rihundre ntsi inu dingo, he mana, se madja sa hundre nkomi. Marahaba mendji, madhumani hanyu mwadja hunu, ndo ufereshea eze natija zapvira. Ze natija zapvira. Na weshelezi ze zidjao. Ze natija ikao nde zapvira, rishukuru Mwenyezi Mungu, bwana rasilisha, baishe pvwakana mabaya yontsi pia, sha nde heli. Pvanu dunia inu Mwenyezi Mungu arubuze kheri, ne ze shari. Ze zapvira zipviri, Mungu yadjaaliye ikao ndo walo mwafaka na ntsi inu, Mwenyezi Mungu yawadjaaliye, ritsanganye ndasi na wo, rifanye hazi, rilele ntsi inu dingohi, rilele mabaya, ritsanganyihe, rilele ntsi inu, insha Allah. Marahaba mendji. Hama ndeheli mdjuwao, rikao Mhanda Dju Mitsudje, harumwa emaperesheo yahe candidat gouverneur Abdou Soefo, mdjini ntsini mwa Shongo, rawa kabisa. Sha ama holiho, zerengo kazidjadja ha e communiqué iho mohudja, nde mana le tengwe lakaya latsuka ntsidivu hakuu, sha ndo onesa ukaya zipviri ndro, e message ipasi. Holiho e madjeni waka pvanu, baadhwi yaho wazee waka pvanu. Apvo marahaba mendji, mka harumwa ye Facebook yahe laho la Radio Kutukutu International. Marahaba.